mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Kenca kita mentasi dahinta 10 wari ertoto, bengket ka me enda kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas inganta sekalak-sekalak. Mbelin pengarapen kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, tetap sipersiapken ukurta ras kerina kegeluhenta, termasuk waktuta, gelah arah Kata Dibata enda kita i bas kegeluhenta lalap ipersingeti gelah ngasup kita ndalanken dahin si enggo ibereken Dibata man banta kerina. Jadi, sope kami mpeseh renungen enda, bagi biasana, mari lebe kita ras ertoto. Bujur Tuhan, i bas kekelengenndu sialoken kami paksa enda. Bahan maka waktu ras kesempaten i bas kegeluhen kami, kami tetap ertedeh ate nandangi kuasa ras kebenaren katandu, si jadi gelemen man kami guna banci pakeken kami, gegeh kami i bas ndalani kerina wari-wari kami. Pesikap Tuhan renungen si ipeseh kami, pakeken kami, alu pemabai KesahNdu si Badia si nemani kami kerina. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas paksa enda. Erpalasken Kitab Kejadin pasal 1 ayat 31, bage ka pe kari iumputi Kejadin pasal 2 ayat 1 seh 4. Kata enda iogeken kami man banta. Kenca bage itatap Dibata, janah idahna maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Bage me enggo dung ijadiken Dibata kerina si nasa lit, i bas wari si pepituken enggo idungi Dibata dahinNa. Ipasu-pasuNa wari si pepituken, iserapkenNa jadi sada wari si badia, erkiteken i bas wari e enggo dung kerina si ijadikenNa, janah ngadi Ia. Bage me turi-turinna kerna kejadin si nasa lit enda. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Salam mejuah-juah, salam bahagia, ras kekelengen man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas paksa enda, tentuna sada tema si ibereken man banta, kerina tinepa Dibata mehuli. I bas tanggal 5 Juni enda, siperingeti me Hari Lingkungan Hidup. Tentuna melala kal si idah genduari, i media sosial menggalakkan aksi ntah pe ikut dalam aksi memelihara lingkungan. Alu cara kai enda ilakoken, e me kap lit seruan ula ngambekken sampah sembarangen, bage ka pe himbauan mengurangi pemakaian kantong plastik, bage ka pe mengelola limbah rumah tangga alu mehuli ras si debanna. Enda sada gaung si iberitaken arah media sosial, si rusur gundari enggo sibegi, lako banci ngajuk kerina manusia, gelah kita erkeleng ate nandangi kai si enggo ijadiken Dibata e man banta kerina. Tapi perlu siinget, enggo pe e iberitaken, bahkan iajuk kalak si nterem, melala kang kalak si la peduli nandangi lingkungan hidup e. Bahkan enda iekspos pe, iberitaken bahwa mbuai denga kita, mbuai denga manusia, la ncidahken keleng atena nandangi lingkungan hidup sebagai tinepa Dibata. E maka tentuna adi sioge ka kembali pemberitaan tanggal 15 Juni tahun 2019, negara Indonesia adalah negara nomor 2 si paling mbuai kal penghasil sampah terbanyak, nomor 2 dunia. Artina enda hanya sebagai persingat dan mengingatkan uga masa lalu kita tentang sampah si terjadi i bas negaranta enda khususna. Pemberitaan e tentuna bukan masalah kecil enda situhuna. Negara nomor 2 penghasil sampah terbanyak di dunia. Enda jadi sada PR-ta kal kerina. Lako banci kita menyelamatkan lingkungan hidup e, jadi sada perhatinta kal kerina. E maka i bas kita menyikapi Kata Dibata, si menjadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta enda pe. Sada hal si ituriken erpalasken teks enda, Iberitaken, ipersingeti man banta emkapen, bahwa iberitaken erpalasken kata enda emkapen, uga Dibata nepa kerina si nasa lit i bas doni enda. Artina, i bas Ia nepa si nasa lit i bas doni enda kerina, salah sada lebe pekerjaan si ratur, sempurna, dan sungguh amat baik i bas kerina kai si enggo ijadikenNa. Bage pe tentuna iberitaken kembali man banta, uga Dibata njadiken inganta tading, inganta nggeluh dari apa yang Dia jadikan untuk kita. Bage pe arah kitab Kejadin enda iberitaken tole, bahwa alu kai si ijadiken Dibata e man kerina tinepaNa, nuriken man banta kembali, gelah kita mengingat tanggung jawabta sebagai pemelihara kerina kai si enggo ijadiken Dibata e. Bage ka pe tole si idah arah teks enda. Teridah man banta kai si ijadiken Dibata e, harus tetap kita mengingat pekerjaan yang sudah Tuhan berikan itu bagi dunia ini. Harus kepeken si inget baik dan sangat amat baik pekerjaan Tuhan itu. Ras pe enda mengingat dan menghimbau kita semuanya. Kebaikan ciptaan Tuhan yang Dia berikan kepada kita, jangan pernah kita lupakan. Enda sebagai anugerah Dibata si mbelin kal man banta. Engkai maka bage ning kami? Sebab kerina si ijadiken Dibata dari awal sampai akhir, bahkan sebelum manusia ijadikenNa i bas doni enda, fasilitas sudah Dia sediakan bagi kita. Enda mbabai kita kembali sadar bagaimana Dia memberikan kecukupen man banta terhadap alam yang sudah Tuhan jadikan, uga ketergantungenta ras keterkaitenta terhadap alam tinepa Dibata e. Enda harus kepeken sijaga. Sebab engkai maka perlu sijaga si enggo lit e, si enggo mehuli e, si enggo sempurna ibahan Dibata e, sebagai anugerah si iberekenNa man manusia? Sebab perlu kita memahami kembali. Adi lingkungenta pe ceda, tentuna kegeluhenta pe sebagai manusia pasti akan terancam. Tapi adi lingkungenta enda siperbaiki dan baik adanya dalam keberlangsungenna, la banci lang akan berdampak baik nge man banta selaku manusia tinepa Dibata. E maka arah bahan enda tentuna terlebih-lebih i bas kita memperingati Hari Lingkungan Hidup enda. Uga kita sebagai ngawan perpulungen si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda, kita kerina secara implisit diajarkan kembali kerna kai si harus silakoken, gelah banci arah persinget arah perpulungen jabu-jabunta enda, harus kepeken kita diingatkan, harus kepeken kita mengerti kembali, harus kepeken kita sadar, harus kepeken enda sijaga kai si enggo ijadiken Dibata e, si enggo mehuli e, banci diperbaiki kembali menjadi baik. Sebab siidah genduari, jujur kita melihat, kerina tinepa Dibata e enggo ceda. Baik arah alam, termasuk manusiana pe, termasuk rubia-rubiana pe, kerina enda enggo ceda tentang keberlangsungenna nggeluh i bas doni enda. Jadi uga kita melihat lingkungan kita erpalasken kata enda. Manusia itu adalah harus kita melihat bahwa diri kita ini adalah citra Allah. Artina citra Allah e lit i bas kita kodrat sosial, i bas kinata kegeluhen. Ras uga kita menyikapi kehidupan kita sebagai citra Allah, bahwa alam semesta beserta dengan isinya adalah milik Tuhan. Enda si ikataken i bas Mazmur 24 ayat 1. Jadi adina kerina alam semesta beserta dengan isinya adalah milik Tuhan, kita ras kerina si ijadiken Dibata i bas doni enda milik Tuhan. Kembalikan milik Tuhan itu sebagaimana adanya, layak milik Tuhan yang baik dan sempurna. I bas kita ngenen kerina milik Tuhan ndai enggo terjadi krisis lingkungan. Ras krisis lingkungan enda pe terjadi Salah sadana ulah manusia si terjadi i je, si terlibat bahkan melibatken dirina. E maka uga makana dikembalikan posisi lingkungan e kembali baik adanya. Sadar kita kerina, bertanggung jawab kita, sisampat-sampaten kita, ikut berpartisipasi kita, gelah banci enda silakoken kembali pemulihan lingkungan yang baik itu, ras perikutken tema kerina tinepa Dibata mehuli jadina arah kepedulian kita dan partisipasi kita. Contohna, dari hal kecil bisa kita mulai. I bas kita enda ndai uga makana paling tidak enda sampah enda banci tertanggulangi. Adi siidah genduari, melala kal enda komunitas-komunitas peduli lingkungan. Contohna, adi siidah i bas Ancol, lit komunitas yang peduli terhadap lingkungan i sekitar Ancol ah, lako banci sebelum mereka berenang, mereka mengumpulkan sampah. Bagem ilakoken komunitas enda tandana mereka cinta terhadap lingkungan itu. Sampah-sampah e labo erkiteken ia si erbanca, tapi akibat ulah manusia, tapi mereka rela untuk bisa melakukan aksi pemungutan sampah setiap kali mereka ada di Ancol. E salah sada contoh. Jadi, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, melala si menjadi pemikiran kita untuk bisa kita lakukan. Mulailah dari hal yang terkecil untuk bisa kita kembangkan i bas kita ngelakoken sada hal yang terbesar guna menyelamatken kerina tinepa Dibata gelah mehuli jadina. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami si pemena bagenda. Uga pemahamenta sekalak-sekalak kerna erti tema, kerina tinepa Dibata mehuli. I bas mpekena-kena lingkungan inganta tading. Kita memang memahami arah kata enda, bahwa kerina si ijadiken Dibata e pasti mehuli, sempurna karya Tuhan yang Dia jadikan man banta kerina. Saja ngenca i bas kinatana genduari si mehuli e lanai mehuli. Jadi arah penungkunen si nomor sada enda, tentuna si mehuli ndube nina Dibata enda, uga maka mehuli jadina, endam tanggung jawabta ras guna erbahanca tinepa Dibata e kerina mehuli, la hanya sada bidang, tapi bisa dikembalikan dari kininggitenta ras-ras mpekena lingkungan inganta tading e. Sebab kemampunta pasti sudah lebih dahulu Tuhan berikan. Lako banci mpekena-kena inganta tading, termasuk i bas kita ngasup mpekena lingkungan e i ja pe kita banci silakoken. E maka sipeduaken, kai nge si banci silakoken gelah tinepa Dibata radu ungkuhi saling melengkapi kerinana. Si banci silakoken i bas si enda emkapen salah sada, maukah saya, maukah kam kerina, nggit nge kita, sadar nge kita, apakah yang harus kita lakukan untuk kemauan dan kesadaran yang kita miliki? Tentu lit aksi si banci silakoken. Alu litna kita sadar ras mau peduli dan mau melakukan, tentuna kita kerina saling bekerja sama. Lit partisipasi, lit nggeluh si sampat-sampaten menyelamatken tinepa Dibata e gelah mehuli jadina. Mari kita kerina ngawan perpulungen i ja pe kita tading, uga pe situasi lingkungenta, lit nge lalap si man pekenan gelah mehuli tinepa Dibata e. Ula kita rahan-nahan arah gegehta, arah kemampuanta. Sisampat-sampaten, berpartisipasilah kita menjadi sahabat alam, gelah banci i bas tinepa Dibata si mehuli e arah kehadirenta tetap banci terjaga ras dikembalikan baik adanya. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, arah kata enda, ibabai kami mengingat kembali tanggung jawab kami, ikut berperan aktif kami guna merawat lingkungan, gelah banci terjaga, tertata alu mehuli kai si enggo ijadikenndu i tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakndu. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami. Amin.